صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, иншааллагь, бугюнгю ваъза, къардашлар, биз оьзюн тюз юрютсек де, тюз юрютмесек де, бизин гьукумат да шогъар борч эте, бизин къардашлар. Уллу болгъан заманда балалары ата-анасын сакъламакъ, яда буса гиччи заманда яшларын ата-анасы сакъламакъны гьакъында. Шо кепде къатынына да ва башгъа агъасы болсун, иниси болсун, шолагъа нафакъа, аш бермекни гьакъындан болажакъ, къардашлар. Шугъар, къардашлар, далиллер бар Къурандан, гьадисден, оьзю шариатдан. Къурандан далил, къардашлар, ата-анасын баласы ашатма тарыкъгъа, къардашлар. بسم الله الرحمن الرحيم. وصاحبهما في الدنيا معروفا. صدق الله العظيم. Аллагь айта: «Сен олар булан экиси булан яша, ата-ананг булан сен олар булан яшав тут арив къайдада». Арив къайдада деген заманда, къардашлар, шариатда шо болажакъ. Шолар пакъыр буса, шоланы ашат. Опуракъ тарыкъ буса, опуракъ бер. Ожакъ тарыкъ буса, ожакъ бер ата-ананга. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала чечди уже, ну, орусча айтгъан заманда решил, гьукму этди уже. Не затны гьукму этди? Оьзюнден къайрыгъа къуллукъ этмесге, биревге де ярамай Аллагьдан къайрыгъа къуллукъ этмеге, ва ата-анасына яхшылыкъ этмеге, къардашлар. Ону учун, эгер бар буса бизин арабызда ата-анасына бираз, уллу болгъан заманда кёбюсю къарт ата-анадан ийис гелеген болуп къала, айта чы, уллулар айта гьали ону. Гьа, ийис гелеген болгъан менден деп ташлайгъан кюй бола. Шолай болса, нечик болса да, къардашлар, башгъа тюгюл, Аллагь, къардашлар, бизге ону борч этип салгъан балалагъа ата-ананы сакъламагъа, къардашлар. Алай эсе ата-ананы сакъламаса, алай эсе хоншу сакълама тарыкъ да ону. Яда буса юрт агьлю сакълама тарыкъ, бир башгъа адам гелип сакълама тарыкъ. Сени ата-ананг болагъан зат тюгюл, къардашлар. Борч этген Аллагьу Таала балалагъа ата-анасын сакъламагъа. Огъар далил, къардашлар, дагъысы да Айшат айта, радияллагьу таала ангьа, Пайхаммар айтды деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «إن من أطيب ما أكل الرجل من كسبه وولده من كسبه». صدق رسول الله. Инсан лап да оьзю ашайгъан затны гьалалы, яхшысы къаркъарагъа, оьзю къолундан къазангъан акъчасы. Къыйын тёгюп къазангъан акъчасы шо лап да яхшы инсангъа, къаркъарасына. Инсанны баласы да оьзюню къолундан къазангъан заты деп айта. То есть оьзюню баласы да оьзюню касбусу, къардашлар. Оьзюнден болгъан зат о. Ону учун оьзю къазангъан зат да яхшы, оьзю болмай буса, баласы къазангъан касбудан ашамакъ да шо да яхшы. Оьзю болмагъан заманда баласыны касбусу да шо оьзюню касбусуну йимик деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Неге тюгюл эсе Пайхаммар не айтгъан? «أنت ومالك لوالدك». Сен де, сени малынг да ата-ананги. «إن أولادكم من أطيب ما من كسبكم، فكلوا من كسب أولادكم». صدق رسول الله عليه الصلاة والسلام. Сизин, билигиз, балаларыгъыз сизин инг де яхшы сизин касбугъуздандыр. Шо яхшы касбугъузну малындан ашагъыз деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Муну маънасы, къардашлар, ата-ана болмагъанда, ата-ана болмагъан заманда ону дагъы адам сакълама тарыкъ, ону уланы сакълама тарыкъ, яда къызы геле, къардашлар, яда уланлары ёкъ буса, къызлары ёкъ буса, уланы уланлары, уланларыны уланлары яда къызларыны къызлары, шолар сакъламагъа борчлу, къардашлар, къарт болгъан ата-ананы. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню межитинде минбаргъа минип, минбардан ваъза эте болгъан халкъгъа, къардашлар, «يد العليا، يد المعطي عليا» деп айтгъан. Шо береген къол, шо макъталгъан къол. Шо ата-анасына бере буса да, пакъыр адамлагъа кёмек эте буса да, шо береген къол макъталгъан къол, яхшы къол. «وابدأ بمن تعول», сен башла, береген заманда башла. Кимден? Биринчи «أمك», анангдан башла. Гьали атанг ярлы, ананг ярлы, къардашларынг бар, дагъы да бар, дагъы да бар, кёплер бар, масала, ярлы. Тухумну ичинде сен биргине бир сен акъча къазанып болагъан адам. Масала, кимден башлама тарыкъсан? Биринчи анангдан башла. Сонг геле атанг. О кимге, гьали бу борчну айтмай, гьали яхшылыкъ этеген заманда кимден башлама тарыкъ яхшыны? Тек борчлу затын, гьали башгъа затын англатажакъ муна шариатда. Амма кимге яхшылыкъ этейим деген заманда, ананга биринчилей, сонг атанга, сонг къызардашынга, неге тюгюл къатын гиши гьар заманда бираз, эри сакъламаса, сени бойнунга ала къызардашынг, къызардашынг сакъла, сонг сени агъанг, ининг, сонг ювукълар, ювукълар, ювукълар. Оланы яшлары, яда зукъаринг, яда башгъасы, шу сагъа нечакъы шу къардашлыкъда ювукъ буса, шогъар сен яхшылыкъ этме тарыкъсан. Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва салламны, къардашлар, бир гиши гелип, Кулайб бин Манфаат деген бир асгьабасы гелип: «من أبر يا رسول الله؟ Я Расулаллагь, кимге мен яхшылыкъ этейим? Яхшылыкъ этме сюемен, кимге этейим?» — деген заманда Пайхаммар айтгъан: «أمك وأباك». Ананга биринчилей яхшылыкъ эт ва атанга яхшылыкъ эт. Анангны сени пенсиясы бар буса да, анангны сени ашама заты бар буса да, масала, сен яхшылыкъ этме сюесен, биревге бир не этсе де, барып ананга, бар буса да акъчасы, ма, анам, акъча берсенг, яда эт бердинг, ун бердинг, туз бердинг, сююндюрсенг, ону шо лап да яхшы зат. Атанга яхшылыкъ эт, къызардашынга, агъанг, ининге, сонг шондан ювукъ, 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 ювукъ гелгенлеге барысына да сен яхшылыкъ эт деп. Шо меселе, къардашлар, шариатда баласы ата-анасына борчлу йимик, то есть ата-анасы борчлу йимик, къардашлар, шо меселе баласы да борчлу ата-анасы сакъламагъа. Экиси де бир-бирине къайта, къардашлар. Баласы пакъыр болса, атасына борч, атасы пакъыр болса, баласына борч, къардашлар, атасын сакъламагъа. Биринчилей, къардашлар, бу ерде бар яхшылыкъ этмек, бу ерде бар борч. Гьали сен яхшылыкъ этсенг де, этмесенг де, сагъа шариатда азап болмажакъ ахыратда. Амма бир-бир гьаллар бар, къардашлар, баласы атасына, яда буса атасы баласына нафакъа, харжны бермесе, шариат огъар яда чувукъ ура, яда буса Аллагьны алдында огъар жаваплы болажакъ, къардашлар, ата-анасыны ярлылыгъына. Биринчи, къардашлар, уьч шарт бар. Биринчиси, баласы ата-анасына берме тарыкълы зат, борчлу къачан? Эгер ата-анасы ярлы буса. Ата-анасы ярлы тюгюл буса, сагъа борч тюгюл олагъа акъча бермеге. Хоншунга бер, башгъасына бер, но шариат сагъа борч этмей, ата-ананга бер деп айта. Амма олар ярлы буса, сени борч эте. Шо меселе, къардашлар, къачан борчлу сен атанга, ананга бермеге? Сен де пакъырмысан олай, сагъа шариат борч этмей олар бермеге. Пакъыр нечик болма тарыкъ, къардашлар? Сагъа да, сени къатынынга да, къара. Экиси де, къатын бир заманда айырылмай. Шу оьлюп барамысан да, къатынынг сенде бирче болма тарыкъ. Ярты экмек бармыса да, шу ярты экмеги къатынгъа тие, яртысы сагъа тие. Даже атанг алдындан да, атанг-анангдан алдын сагъа шариат борч эте къатынынг ашатма, биринчи. Шу ярты гесек экмек бармыса да. Шариатда айтыла, сенден де, къатынынгдан да бир гюнден артыкъ заты бармыса ашамагъа, шу аз зат артыкъ буса, сагъа борч ата-ананга бермеге, пакъыр. Амма сени шо бир гюнге де ашама затынг ёкъ, сагъа да, къатынынга да, масала. Шонча да бир ярлысан, шариат сагъа борч этмей ата-ананга харж этмеге. Ну, бермеге сагъа борч тюгюл. Шо кепде, къардашлар, сен ярлымысан, сен ярлы адамны, масала, ярлы адамгъа борч этмей шариатда. Амма сен бир аз зат сама сеники артыкъ буса, сени шариат борч эте огъар бермеге. Биринчиси, сонг экинчиси, къардашлар. Сен борчлусан къачан? Атанг ярлы буса. Амма атанг ярлы тюгюл буса, сени шариат огъар борч этмей, къардашлар, огъар бер деп айтмагъа. Оьзюню иши, оьзюню ашы оьзюню ашына, сени ашынг, сени касбунг сагъа. Сонг да борч эте, къардашлар, бизин шариатда балаларынга къарамагъа борч эте шариатда. Эгер сен де пакъырсан, вообще ашама затынг ёкъ сени, сени шо кюйде баланг да сени пакъыр. Шариат сени борч этмей баланга бермеге, сеники ёкъ затынг о баланга берип болмайсан чы. Сеники бир аз зат сама бар буса, балангныки ёкъ буса, сени борч эте шариат шогъар бермеге. Ону учун гьали къарагъан заманда бизин бу, гьатта бу гьукуматда, судда бар, къардашлар, къарасагъыз, бир-бир аталар бар, мен-мен деп де машинлер айдай, оьзлери бар да, яхшы заты бар. Балаларына аш бермей деп судгъа бере къатынлары, масала. Оланы судгъа берме тарыкъ тюгюл, сизин Аллагь судгъа берип тура сизин. Сиз, ата-аналар, балаларын сакълама борч. Сен къатындан айрыл, сюйсенг къатындан айрылма, о башгъа, экинчи сорав. Сени баланг, о сени аркъангдан тувгъан яш, къыз яшда да, улан яшда да. Сен, сагъа Аллагь борч эте, сен баланга сен борчлусан къарамагъа. О гьукумат борч этген зат тюгюл о. Сагъа гьукумат борч этмей къоюп къойса да, сен бермейин сагъа, сен Аллагьны алдында жавап бережексен. Сагъа Аллагь айта тура, сен борчсан о баланга аш бермеге. О гиччи заманда ону не касбусу ёкъ, не бир заты ёкъ. Ата-ананы борчу баласын харжлап этмеге. Сонг да, къардашлар, ата-ана, масала, 20 йыл болагъан яшы бар, масала, яда 25 йыл болагъан, шу уже касбу этип болагъан яш. Ата-ананы ихтияр берип баласына, ишге тюшели, бар деп айтма ихтияр бар. Амма баласы, уланы, къызы, масала, ихтияр ёкъ ата-анасына, сени сакълап турайым, бар ишге деп айтма ихтияр ёкъ ата-анасына. Неге? Гиччиден берли огъар касбу этген, ишлеген, гьар заман ону сакълагъан дегенлей, ону учун баласы ихтияр ёкъ. Я, 70 йыл, 80 йыл бола, сен 80 йыл боламысан, сен ишлеп боласан чы, бар, атам, ишге деме ихтияр ёкъ баласыны. Ихтияры бар шо пакъыр кюйде туруп, балам, мени ашат деп турма ихтияры бар. Сени де борчсан Аллагьны алдында сен атанг, ананг ашатмагъа. Амма атасы ихтияры бар айтмагъа, балам, сени ашатып турайым айлангъан сайын, бара ишге тюш деп айтма ихтияры бар баласына. Амма къаршысына ёкъ. Уьчюнчю, къардашлар, масала, атасы оьле биревню, яда буса ата-анасы айрыла, къалды ананг. Къалды ананг, масала, шо ананг сени пакъыр буса, сени борч. Шо кюйде башгъа эрге баргъан буса, башгъа эрге баргъан буса, атанг тюгюл сени, башгъа адамгъа эрге баргъан, шо да шону ашатмай буса, шо заманда да сени шо борчлу, сени анангны башгъа адам ашатма тарыкъ тюгюл, сени анангны сенсен борч ашатмагъа. Сен къатынгишимисен, эргишимисен де, сени уьстюнгден шо борчлукъ таймай, къардашлар. Сен шону гьали ашатсанг, ашатажакъсан, ашатмасанг, Аллагь огъар къайдан берсе рызкъыны бережек, амма Аллагьны алдында сагъа яхшы болмажакъ, къардашлар. Сонг да, къардашлар, муна бу сагьат Къуран аят охудум мен сизге, охудум муна гьадислени. Атаны да, баланы да арасында дини башгъа тюгюл. Атанг сени капир, масала. Нечик болуп бола капир? Масала, аслу капирлер, христианлар, масала, бусурман болуп къалгъан баласы, уланы, къызы бусурман болуп къалгъан, атасы капир кюйде къалгъан. Сени атанг капир буса да, яда буса сени уланларынг капир буса да, башгъа тюгюл, къардашлар, дини башгъа тюгюл. Тек атанг, ананг борчлу кюйде къала шогъар харжламагъа. Гьали бизде нечик бола? Сени баланг иче, масала, иче буса, вообще ону, вообще списокдан тайдырып къоя ата-анасы. Ону ярай шариатда не этмеге? Уьч гюн бересен, яда бир жума бересен, шо ичкини къойсун деп айтып. Бир тазир, наказание огъар бир. Масала, аш бермежекмен, яда буса, дагъы мени уьстюме гирме дей, яда бир зат айта, не учун айта? Шону бир ичкисин ташласын, намазын башласын деп айтмагъа. Амма пакъыр кюйде къалса, шо баланг сени иче буса да, шо баланг сени яман сёйлей буса да, ата-ананы борчу шо баланы сакъламагъа. Шо кюйде атасы, масала, алкаш, ичип тура, айлангъан сайын ичип тура, шариатда айта тура. Атанг, ананг капир болса да, яда буса сен оьзюнг болсанг да, башгъалыкъ ёкъ, шо ата кюйде къала, шогъар сен борчлусан шону ашатмагъа, къардашлар. Шу арадан чыгъа биргине бир зат. Ата-ананы борч тюгюл ашатмагъа, яда ата-ана баланы борч тюгюл, биргине бир савлай дюньяны шариатында биргине бир зат бар. Къачан? Ата-анасы бусурман, баласы бусурман, къызы бары да бусурман, амма бусурманлыкъдан чыкъса шо. Бусурман адам эди о, ата-анасы да бусурман, Агьмат, Мугьаммат. Амма бусурманлыкъдан чыкъды шо адам, муртат болду. Муртат маънасы затдыр, намаз, иши ёкълар этеген зат. Астагъфируллагь. Ораза, иши ёкълар тутагъан зат. Яда буса Аллагь бар деп айта, къайда гёрсет, ёкъ дей Аллагь. Дин ислам тюз тюгюл дей. Шо адам муртат болса, муну шону борчлу тюгюл сагъа ашатмагъа. Тек огъар сен аш берсенг, сагъа Аллагьны алдында савап язылажакъ. Амма сени баланг шолай буса, сен де шогъар акъча бермей бусанг, нафакъаны, ашын бермей бусанг, шариат сагъа ихтияр ёкъ. Шариатда сени баланг ачындан оьлюп бара, сен шогъар аш бер деп айтып, сени шариат борч этмей сагъа. Неге? Шо адам муртат экен. Биргине бир шончагъа да Аллагьны алдында бусурман ата-анадан тувуп, Аллагьны англап, бар зат англап, шо адам Аллагьны ташлагъан заманда динни, Аллагьу Таала шончагъа да шо адам тёбен бола Аллагьны алдында, шо ата-ана болсун, яда бала болсун, шондан ашамлыкъ тюш къала. Шо ачындан оьлюп бара буса да, шариат сагъа айтмай, шону ашат деп айтмай сагъа. Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къайын къызы Хадижатны, Айшатны, къатыны Айшатны къызардашы Асма, Абубакр Сыддыкъны къызы, радияллагьу таала ангьа. Янгы бусурман болгъанчагъа, я бириси бусурман болгъан гьалле, анасы бусурман болмагъан гьалле, шолай деп турагъан вакътисинде Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва салламны, янына геле Асма. Айта: «Я Расулаллагь, анам гелген магъа къонакълай», анасы гьали бусурман алмагъан, гьали бусурманлыгъын. Бу бусурман, о капир кюйде гьалде. «Я Расулаллагь, бу адам динден артда, ну, гьали динни алмагъан. Тек менимден къошулма сюе. Шо гелген заманда мени анам капир буса да, мен шогъар яхшылыкъ этейимми, аш берейимми, ону берейимми?» Пайхаммар айтгъан: «Сили уммак. Сен ананга яхшылыкъ эт», — деген. Шу гьадисден англашыла, къардашлар, анасы капир буса да, яда буса ата-анасы капир болуп, яда баласы капир болса да, шогъар нафакъа, аш бермеге сени шариат борч эте. Амма муртат болса, шону шариат борч этмей, къардашлар, шогъар бермеге. Сонг да, къардашлар, бирдагъы бир ери бар. Ата-ананга сен берме тарыкъсанны бермединг, масала. Ачынгдан оьлюп бара, бир жума гетген, сен огъар уже аш бермединг, масала. Гьали бир жумадан сонг белгили болду, оказывается, балалары атасына аш бермеген. Масала, бир жуманы ичинде 1000 манат чыкъгъан эди, масала, шогъар 1000 манат тёле деп борч этмей шариат. Къатынына борч эте, ата-анасына борч этмей шариат. Неге тюгюл эсе, къатынына Аллагьу Таала гьар гюн шо берме тарыкъсанны берип борч этген. Сен шо гюнню бермесенг, къатынны ихтияры бар. Магъа эрим бир жума бола аш бермеген, бир жуманы ичинде 1000 манат чыгъа, шо 1000 манат магъа тёлесин. Шариат шону сала, эрин 1000 манат тёлете къатынына. Амма ата-анасына бермеген буса, ата-анасы бара судгъа, масала, шариатгъа суд бар буса, мени балам магъа бир жума бола аш бермегени, магъа бир жумагъа 1000 манат чыгъа, шону магъа 1000 манат берсин десе, шариат айта, сагъа о борч тюгюл. Бердирмей ата-анасына. Къатынына бердирте. Ону учун, гьей, жагьиллер. Гьали къызлар бар, масала, къатынлагъа. Я, сен ичеген заман яхшы эди деп айта. Неге ичген заман адам бир зат англамай, ма ташлай, ма ташлай. Шолай, сиз ичкини яхшы гёрсетмегиз, сиз намаз этме башлагъан заманда Аллагь сизге борч этип тура, къатынларыгъызгъа беригиз деп тура. О сизинки о, сен шо гебининг бар чакъы сени бойнунгда о къатынынг. Сен бермеген гюнлерингде борчсуз огъар бермеге. Ону учун, жагьиллер, ол межитге юрюгенли, машалла, эркин болуп къалгъан. Намаз этегенли эркин болуп къалгъан, машалла. Аллагьны динин тутгъандан берли эркин. Ону шону айтдыртыгъыз сиз къатынларыгъызгъа, халкъ арагъызда. Ону учун, жагьиллер, сизге суд этме тарыкъ тюгюл, къатынынга аш бер деп айтып. Аллагь сизге суд этген уже. Сиз къатынларыгъызгъа борчлусуз бермеге акъчаны. О, мен къоркъаман деп бермеймен, яда буса бар гьакъ деп беремен, мен де бермеймен. Тюгюл, Аллагь борч этген сизге ону бермеге. Шо ерин сиз англагъыз, къардашлар, ва билигиз. Сонг да геле, къардашлар, масала, алда айтып гетдим, масала, бир атанг пакъыр яда ананг пакъыр, о уже англашылды, балалар берме тарыкъ. Амма сен барсан биргине бир, масала, ананг пакъыр, атанг пакъыр, балаларынг бар пакъыр, олар, къызардашларынг бар. Сен янгыз бирсен, амма оьрде де бар, тюпде де бар шулар. Бу тюрлюлери. Кимден башлайсан нафакъа бермеге, аш бермеге? Шариат айта, биринчилей, къара, ата-анасы да пакъыр, къатыны пакъыр, уланлары пакъыр. Биринчилей сагъа шариат айта, къатынынга аш бер. Биринчилей сен къатынынга аш бер. Шариатны масъаласы. Къарагъыз, къардашлар, ону учун сиз Аллагьны сюемисиз? Жагьаннемден къоркъамысыз? Къатыныгъызгъа аш беригиз. Къатыныгъыз сизин кант этмесин, хоншулагъа да барып, яда буса онда судгъа барып, башгъа ерге барып, мени эрим магъа акъча бермей деп кант этмесин сизге. Шо Аллагьны алдында кант этеген бола, къардашлар. Биринчилей геле, къардашлар, къатыны. Не гьалда да ёкъ шариатда, масала, сен ярлымысан, сагъа борч тюгюл деп айтагъан зат ёкъ, къардашлар. Сен оьлюп барамысан да, къатынынга сен аш берме тарыкъсан. Биринчи ерде. Экинчи ерде геле сен аш берме тарыкъ ер, гиччи баланг, касбу этип болмайгъан, сонг яда буса уллу баланг, ну, жинли, ну, зайып адам, масала, шолагъа экинчи ерде геле ашамакъ. Уьчюнчю ерде геле, къардашлар, анасын ашамакъ. Уьчюнчю ерде геле шариатда анасын ашатмакъ. Амма сен яхшылыкъ этип боласан, кимге яхшылыкъ этейим деп турагъан заманда шариат айта, сен ананг эт дей, биринчилей. Амма сен борчлусан, сен бу сагьат оьзюнг де, сеники де эркин тюгюл барына да бермеге. Сеники де биревге берип боласан. Масала, экевге берип боласан. Кимден башлайсан? Къатынынга, баланга, бирдагъы уьчевге берип боламысан? Уьчюнчюлей уже ананга. Дёртюнчюлей атанга. Бешинчилей геле, къардашлар, уллу уланларынга, касбу этип бола, ишлеп бола, масала, яда атанг бар, масала, ишлеп бола, шолар геле, къардашлар. Уллу дедушкаларынг геле барысы да, шо гелип тура. Арт артындан баргъан сайын, баргъан сайын гелип туражакъ, къардашлар. Сонг да къара, бирдагъы геле, къардашлар. Масала, атасы пакъыр, эки уланы бар, уьч къызы бар. Барысы да бай. Ким берме тарыкъ биринчилей? Дёрт уланынг бар, уьч къызынг бар, амма ата-анасы пакъыр болгъан, бир яда бир банкротгъа тюшюп, бир зат болуп къалгъан, пакъыр болгъан. Ким берме тарыкъ? Уланлары эки пай берме тарыкъ, къызлары бир пай. Шо варис пай пайланагъанда йимик, о общий затгъа ташлайсыз, масала, нече тарыкъ атанг, ананга? 10 000 манат тарыкъ. Масала, уланлары бережек экешер минг манат, къызлары бережек бирешер минг манат. Неге тюгюл эсе, атасы оьлген заманда пайланагъанда уланларына эки пай тие, къызларына бир пай тие. Шо ата-анасы ашапгъа тюшген заманда да, бизде нечик бола? Лап уллусу сакълап тура. Яда буса гиччиси къала ожакъда, гиччиси сакълап тура ата-анасын. Олай ярашып сакъласа, ондан да шариатда ёкъ бир зат да. Шариатда ёкъ. Амма эсигизге гелмесин сизин, уллуланы, масала, Магьачкъалагъа гёчген, ону елкесинден ата-анасыны сакълама тарыкълыгъы тюше дейсегиз, хатасыз. Барысына да, къызларына да, уланларына да ата-анасын гьайын этмеге борч, къардашлар. Эсиме геле, мундан мен сизге кёп уллу къапуланы ачдым бу шариатны гьакъындан. Ким кимни сакълама тарыкъ, яшлар кимни сакълама тарыкъ деп айтып, бу сагьат кёп уллу биздеги къалмагъыр. О эркин заманда олай зат къалмагъыр чыкъмай, къардашлар. Чыгъа къачан, етишмейген болгъан заманда башлай бу къалмагъырлар. Ону учун мен сизге бу сагьат бар зат айтып къойдум мунда. Сиз барыгъыз да эсигизде къалмас, может, бу затлар сизин барыгъызда. Тек шулай къалмагъыр болса, гелесиз. Гьаригизге ким гелсе, муна ачабыз китапны. Атанг пакъырмы? Сени борчунг. Къатынынг пакъырмы? Сени борчунг. Беш-алты адам бар. Биринчи огъар бер, экинчи огъар бер. Сизге барыгъызгъа да англатажакъбыз, иншаллагь, шу къалмагъыр болса. Бу жумада бар зат англатып болмай ону. Гьали бу сагьат соравлар берсегиз, башласагъыз да, кёп уллу къалмагъыр болажакъ. Шамил агъайны токътатгъанбыз, сорав бермей Шамил агъай. Соравларыгъыз болса, къардашлар, жумадан сонг именно не сорав сюесиз, гелесиз, къардашлар, шол соравгъа, иншаллагь, болажакъ сизге жавап. Сонг да, къардашлар, бизге шундан ваъзабызны битиребиз.